uleće Hasu u kafanu i viče: Mujo, Mujo, neko ti ukro golfa. A Mujo će: si vidio ko je to bio? Nisam, ali sam zapisao registraciju. Vraća se Mujo iz Fukushime oženjen Japankom. I naravno da se pohvali Hasi, da mu pokaže svoju novu ženu. A Haso se: pa dobro bre Mujo, od ovolike lepote od Bosanki ti baš našao Japanku. A Mujo će: znam Haso, ali ova nekako zrači. Prolazi Haso pored Mujine zgrade i zatekne Muju kako sedi na stepenicama ispred zgrade. I pita ga: jeli Jarane, šta radiš to? Šta radim, eno je Fata peva, a ja velim, bolje da sednem ovdje da me ljudi vide, nego da pomisle da je tučem. Pita Mujo Hasu: jel Haso ba, jer ti tata ima brkove? Nema. Onda vidio sam ti mamu. Pita policajac Muju: i, da li ćete da mi odate ko je vaš saučesnik? A Mujo ljutit odgovara: ja da budem cinkaroš, ja da odam mog najboljeg drugara Hasu.